50. yılda kıyıbaşı Girne'den Anavatan ve Mavi Vatan'a bakan kahramanlar. 20 Temmuz 1974 Cumartesi sabahı 08.47'den itibaren Türkiye'nin Doğu Akdeniz jeopolitiğinin kritik fay hattı kırıldı. Kıbrıs Barış Harekatı'nın akışı içinde Girne batısındaki 80 metrelik kıyıya sahip Yavuz plajına birinci dalgada gücü zafere taşıyan Grup Komutanı Deniz Güverte Binbaşı Yılmaz Şener emrindeki 13 LCM tipi çıkarma gemisi yaş kapak attı. Amfibi Deniz Piyade Alayı Komutanı Deniz Güverte Yarbay Neşet İkiz'in bulunduğu çıkarma aracının kapağı Kıbrıs'ın ıslak kumuna değdiğinde karargahının harekat subayı Deniz Piyade Üsteğmen Ahmet Aksu kendisine dönerek "Çok şükür bugünleri gördük komutanım" dedi. Türk Deniz Piyadeleri Allah Allah sesleri arasında ok gibi ilk dalganın gemilerinden fırladı. Deniz piyadeler kavurucu Temmuz sıcağı ve aşırı nemli 20 saatlik deniz geçişinden sonra yoğun ateş altında kıyı başını tutmak üzere karaya çıkmıştı. Kıbrıs Türk'ünün son 20 yıldır çektiği acılara, katlandığı yokluklara ve aşağılanmalara son verme zamanı gelmişti. 1958 sonrası en büyüğü 1963 kanlı Noel katliamı olmak üzere 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'na kadar 700 Türk'ün kaybedildiği 16 katliam yaşanmıştı. Artık ana vatan, yavru vatanın imdadına geri dönmemek üzere yetişmişti. Jeopolitik savrulma ve Kıbrıs körlüğü. 1952'de NATO üyesi olan Türkiye, kendi çıkarlarını göz ardı eden jeopolitik savrulma dönemine girmişti. NATO, Türkiye'ye sadece Karadeniz ve Boğazların sorumluluğunu vermişti. Ege ve Akdeniz ilgi alanı dışında tutulmuştu. Türkiye'nin 1960 Kıbrıs Cumhuriyeti kurucu anlaşmasında garantörlük hakkı tanınmış olduğu halde devlet, deniz aşırı harekat yeteneği gerektiren bu sorumluluk için harekete geçmemişti. Denizde jeopolitik körlüğümüze neden olan Batı oryantasyonu 1963 kanlı Noel ile son buldu. NATO üyeliğinin ne Kıbrıs'taki soydaşlarımızı ne de Ege ve Akdeniz'deki çıkarlarımızı korumaya yetmediği acı bir şekilde ortaya çıktı. Haziran 1964'te Ankara'nın kısıtlı olanaklarla adada gerçekleştirmeye çalıştığı askeri harekat, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Lyndon Johnson'ın küçültücü mesajı ile durduruldu. 1964 Erenköy, 1967 Geçitkale direnişlerinde sadece hava kuvvetlerimizin jetleri kalıcı özelliği olmayan havadan baskı harekatı uygulayabildi. Diğer yandan 16 katliamın 6'sı 1964 Ocak ayında adaya yerleşen Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün sözde koruması altında cereyan etti. Türkiye, Batı'nın şemsiyesi altındaki şımarık Rumların oldu bittilerine deniz aşırı amfibi harekat yeteneğimiz oluşmadığı için 20 Temmuz 1974 sabahına kadar kesin sonuç alıcı şekilde tepki veremedi. Adayı kontrol edebilmek için denizden gelen gücün kıyıdaki düşman mukavemetine rağmen karaya çıkarılması gerekiyordu. Zırhlı birlikleri denizden intikal ettirecek ve adaya büyük bir güç yığınağı yapacak kuvvet yapısına, yani çıkarma gemilerine ve deniz piyadelere sahip değildik. Bunun için kıyı başının tutulması ve korunması şarttı. Kıyı başı mızrağın ucudur. Üç kuvvetin müşterek icra ettiği amfibi harekatta düşman topraklarında kıyı başı hattının tutulması olmazsa olmazdır. Bu hat tutulamazsa savaş kazanılamaz. Zira kıyı başı tutulmadan başta tank olmak üzere zırhlı araçlar karaya çıkarılamaz. 20 Temmuz 1974 sabahı adaya yaklaşan Türk askeri gücünün ilk hedefi kıyı başını tutmaktı. Kıyı başı tutulduktan denizden güç intikaliyle koordineli uçar birlik ve hava indirme birlikleriyle amfibi hedef sahası emniyete alındıktan sonra ada işlerine ilerlemek mümkündü. Ancak bunun için ağır Rum yığınaklanmasına karşı Türk tankları kıyıya çıkarılmalıydı. Tankı ancak tank durdurabilirdi.
O nedenle deniz piyadeler ne bahasına olursa olsun kıyı başını tutmalı ve mütakip dalgalarda kara kuvvetlerine ait piyade ve zırhlı birliklerin kısa sürede adaya çıkarılması sağlanmalıydı. Kıbrıs'a çıkılacaktı. Yoğun ateş altında 2 ve 3. dalgalarda kıyıya çıkarıldı. 09.30'dan itibaren 150 metrelik bir koridor ile Girne'ye bağlanan asfalt yola ulaşılmış ve kıyıdaki birikme önlenmişti. 4. dalga saat 10.00'da kıyıya kapak atmıştı. İlk şehidimiz bu dalgada verildi. Onarım timinde bulunan tersane işçisi Ahmet Ersoy kıyıdan açılan ateşle şehit düştü. Kıyıbaşı 13.00 sıralarında tutuldu. Bu başarının ardından Mersin'e geri dönen çıkarma gemileri 21 Temmuz ve ateşkesin olduğu 22 Temmuz tarihlerinde durmaksızın asker, cephane ve zırhlı araç taşımaya devam etti. Bu şekilde Kıbrıs Barış Harekatı'nın gerek birinci, gerekse ikinci safhalarının başarısı mümkün oldu. 41 gemi ve birlik komutanı ile 38 deniz piyade subayının emir ve kumandası altındaki amfibi gücümüz, büyük taarruzdan tam 52 yıl sonra deniz aşırı bir harekatla Doğu Akdeniz jeopolitiğini alt üst eden zaferin kapısını açtı. 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Zaferi, Türklerin 20. yüzyılda Sakarya ve Büyük Taarruz'dan sonraki en büyük askeri zaferi olarak tarihe geçti. Doğu Akdeniz jeopolitiği değiştirilmişti. Özgürlük denizden gelecek. Merhum kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın 1998 yılında Lefkoşa'da yapılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Denizcilik Şurası'nda yaptığı konuşmada söz konusu jeopolitik değişimde denizin önemini çok güzel şekilde açıklıyor. Özgürlük Kıbrıs Türk'üne denizden gelmiştir. Kıbrıs Türk halkı bunu bilir ve denizi çok sever. Bu halk silahlı Rum çetelerinin baskısı ve kuşatması altında yaşadığı 50'li ve 60'lı yıllarda deniz yoluyla getirdiği silahlarla direndi. Rumların bütün çıkış yollarını kapattıklarını sandığı günlerde bile bereketçiler ve daha niceleri küçük balıkçı tekneleriyle karanlığı delerek Kıbrıs Türk'ünün cesaret ve direncini arttıracak silahları getirdiler. Bundan daha da önemlisi umut getirdiler. Anadolu'nun sonsuz cömertliğini ve sabrını getirdiler. 1974 harekatında da Mehmetçik denizden geldi ve Kıbrıs'la Anadolu arasındaki denizin yavru vatanın ana vatana nasıl kopmaz bağlarla bağlandığını dosta ve düşmana bir kez daha gösterdi. Bugün artık denizden gelen özgürlükle çok şükür kurtuluş mücadelemizi tamamladık, devletimizi kurduk. Şehitlerimiz. Kıbrıs'ta Yunan ve Rum Türk katliamını önleyerek 15 Kasım 1983 tarihinde ilan edilen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bağımsız Türk Ada Devleti'nin kapısını açan silahlı kuvvetlerimiz 20-22 Temmuz 1974 arasındaki 1. Harekat ve 14-18 Ağustos 1974 arasındaki 2. Harekat sırasında 38 subay, 37 assubay ve 409 erbaş şehit verdi. Adadaki Türk halkının canını, namusunu ve onurunu koruyan Türk Mukavemet Teşkilatı ise Barış Harekatı sırasında Lefkoşa, Boğaz, Serdarlı, Gazi Magosa, Larnaka, Limassol, Baf, Erenköy, Yeşilırmak, Lefke sancaklarında 331 mücahit ve 239 sivil olmak üzere 570 şehit verdi. Türk Silahlı Kuvvetleri şehitlerinin toplamıyla beraber Kıbrıs Barış Harekatı'nda kaybettiğimiz şehit sayısı 1078'dir. Kıyıbaşı ve TCG Kocatepe şehitlerimiz. Çıkarma gemileriyle deniz piyadeleri ve zırhlı birlikleri kıyıya taşıyan ve Kıbrıs Adası etrafında deniz kontrolünü sağlayan deniz kuvvetlerinin barış harekatında toplamda 3 subay, 16 assubay, 49 ve 1 işçi olmak üzere toplam 69 şehidi var. Bir işçi Ahmet Ersoy İçel,
bir deniz piyade astsubayı ile 12 deniz piyade er dışında 54 denizci şehidimizi 21 Temmuz 1974 öğleden sonra ciddi bir komuta kontrol karmaşası sonunda Hava Kuvvetlerimiz tarafından batırılan TCG Kocatepe muhribinde kaybettik. TCG Kocatepe'nin 3 subay, 15 astsubay ve 36 er şehidinin kabri Mavi Vatan'ın derinlikleri oldu. Onları Akdeniz'in bağrına teslim ettik. Bu yazımda tarihe not düşmek amacıyla Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit düşen toplam 69 denizci personelimizin isimlerini paylaşmayı ve onları rahmet ve minnetle anmayı borç bilirim. Deniz Piyade şehitlerimiz: Astsubay Üst Çavuş Necati Sıvacılar, Selçuk Yıldırım, Erbaş ve Erler, Hasan Dutlu Balıkesir, Recep Aldıkaçtı Çanakkale, Ali Yatma Muğla, Hüseyin Ersoy İzmit, Rıdvan Çakır Aydın, Kenan Çepni Trabzon, Harun Köse Samsun, Hüseyin Kapıcı Sinop, Halil Aydemir Çanakkale, Osman Dağlı Muğla, Sabri Tütüncü Trabzon, Hasan Özkara İzmir. TCG Kocatepe şehitlerimiz: Subaylar: Binbaşı Metin Sülüş, Üsteğmen Necati Gürkaya, Teğmen Caner Gönyeli. Astsubaylar: Kıdemli Başçavuş İsmet Yılmaz, Kıdemli Başçavuş Temel Şimşir, Başçavuş İsmet Dülgeroğlu, Üstçavuş Ayhan İncekara, Üstçavuş Orhan Durusoy, Üstçavuş Mehmet Kurt, Kıdemli Çavuş Erhan Yıldırım, Kıdemli Çavuş Hasan Diş, Çavuş Yahya Bakır, Çavuş Adnan Mavidemir, Çavuş Cemil Akın, Çavuş Nuri Urun, Çavuş Mehmet Çetin, Çavuş Nadir Güneş. Erbaş ve Erler: İbrahim Koçak Antalya, Kenan Nazlı Aydın, Naim Özkan Balıkesir, Osman Velet İstanbul, Abdullah Yıldız Muğla, Hayati Sezer Mudanya, Hasan Bayraktar İskenderun, Mevlüt Ergüven İskenderun, Kadir Toraman Çarşamba, Uğur Tatlı Isparta, İbrahim Parlar İskenderun, Mustafa Aydın Trabzon, Rahmi Tepebaş Rize, Zafer Baydar Bodrum, Taner Seyhan İzmir, Bektaş Kocakaya Çanakkale, Ali Türkmen İskenderun, Yusuf Cansevdi Muğla, Mehmet Cihan Ordu, Recep Balcı Tekirdağ, Hasan Sönmez Hatay, Osman Nuri Ocak Ünye, Ali Nihat Gerede Mudanya, Uğur Öztop Muğla, Mehmet Bozkurt İzmir, Hasan Özdemir Çeşme, Cemal Yılmazsoy Antalya, Naci Kamış Burhaniye, Koray Nar İstanbul, Gafur Kaynar Muğla, Ömer Faruk Ercan İstanbul, Ahmet Uğur Zonguldak, Kemal Cansev Zonguldak, Süleyman Teke Aydın, Asım Özdemir Muğla, Halil Kalafatoğlu Kastamonu, Osman Çetiner Muğla. Kıyı başını tutmak üzere gözünü kırpmadan ölüme gidenler. 20 Temmuz sabahı Anadolu'da oluşturulan kara gücünü deniz üzerinden Girne kıyısına aktararak kıyı başını tutan deniz piyadelerimiz ve çıkarma gemilerinin kahramanlarından bugün hayatta olan denizcilerin en genci 70'li yaşlarında. Türk ordusunun adaya çıkışının yolunu açan başları dik bu kahramanlara buradan minnet, vefa ve saygı ile selam duruyoruz. Tutulan kıyıbaşı Anadolu'nun ve Kıbrıs Türk'ünün onurunu tarihe teslim etmiştir. Tarihe not düşmek ve gelecek kuşakların hatırlamasını sağlamak maksadıyla Girne'de kıyıbaşını tutmaya, yani
ölüme gözünü kırpmadan gitme kahramanlığını gösteren çıkarma gemileri komutanları ile Deniz Piyade Görev Grubu personelinin isimlerini paylaşmayı borç bilirim. Milletimiz bu isimleri unutmayacaktır. Çıkarma gemileri personeli. Deniz Görev Grup Komutanı Tuamiral Emin Göksan. Kurmay Başkanı Deniz Albay Ertuğrul Üçler. Çıkarma Gemileri Komodoru Deniz Kurmay Albay Ahmet Özon. TCG Ertuğrul Tank Çıkarma Gemisi Komutanı Deniz Güverta Binbaşı Ergun Çakırer. Grup Komutanları Deniz Binbaşı Erdinç Karagöz. Deniz Binbaşı Fikret Inık. Deniz Binbaşı Yılmaz Şener. SAS Komutanı Deniz Binbaşı Yılmaz Cengiz. TCG Kuvvet Romörkörü Komutanı Üsteğmen Armağan Yüzbaşı. LCT Komutanları Üsteğmen İsmail Kıran. TCG LCT 103 Komutanı Üsteğmen Ali Yavuz. LCT 104 Komutanı Üsteğmen Özden Gökçek. LCT 105 Komutanı Üsteğmen Deniz Asuman. LCT 107 Komutanı Üsteğmen Akyar Kentmen. LCT 108 Komutanı Üsteğmen Erdal Sayın. LCT 110 Komutanı Üsteğmen Ahmet Er. LCT 111 Komutanı Üsteğmen İlkin Sungur. LCT 113 Komutanı Üsteğmen Erol Aytürk. LCT 114 Komutanı LCU Komutanları Üsteğmen Rafet Altan. LCU 206 Komutanı Üsteğmen Ferit Atalay. LCU 207 Komutanı Üsteğmen Azmi Yazıcı. LCU 208 Komutanı Üsteğmen Fahri Aktay. LCU 209 Komutanı Üsteğmen Haluk Göçmen. LCU 210 Komutanı Üsteğmen Fikret Günel. LCU 211 Komutanı Üsteğmen Şakir Alpagut. LCU 213 Komutanı Üsteğmen Aziz Duman. LCU 214 Komutanı Üsteğmen Tayfun Taylan. LCU 215 Komutanı Üsteğmen Ateş Alpaygil. LCU 216 Komutanı. LCM Komutanları Assubay Başçavuş İsmail Candan. LCU Ç-301 Geçici Komutanı Assubay Başçavuş Selçuk Soyüret. LCU Ç-303 Komutanı Assubay Başçavuş Baki Yurdaer Akgün. Ç-307 Komutanı Assubay Başçavuş Selçuk Ilgın. Ç-309 Komutanı Assubay Başçavuş Sedat Sır. Ç-310 Komutanı Assubay Başçavuş Ali Sarıkaya Ç-312 Komutanı. Assubay Başçavuş Osman Engin Ç-314 Komutanı. Assubay Başçavuş Şenel Taşkın Ç-315 Komutanı. Assubay Başçavuş Mustafa Erkan Ç-317 Komutanı. Assubay Başçavuş Taceddin Titiz Ç-319 Komutanı. Assubay Başçavuş Mahmut Argun Ç-320 Komutanı. Assubay Başçavuş Refik Öztürk Ç-311 Komutanı. Assubay Başçavuş Gazi Kaya Ç-316 Komutanı. Assubay Başçavuş Ertan Mete Ç-306 Komutanı. Deniz Piyade Subayları Deniz Güverte Yarbay Neşet İkiz Deniz Piyade Alay Komutanı. Tabur Komutanları Deniz Piyade Binbaşı İlhan Aloğlu. Deniz Piyade Binbaşı Tahsin Güven. Karargah Subayları Deniz Yüzbaşı Rıdvan Ündev. Deniz Piyade Üsteğmen Yüksel Keçeci. Deniz Piyade Üsteğmen Seyit Ali Muhtar. Deniz Piyade Kıdemli Üsteğmen Yıldır Yoro. Deniz Piyade Üsteğmen Orhan Ölmez. Deniz Piyade Kıdemli Üsteğmen Ahmet Aksu. Deniz İkmal Yüzbaşı Nazif İl. Deniz İstihkam Teğmen Ferhat Kolat. Deniz İstihkam Üsteğmen İbrahim Üskül. Bölük Komutanları Deniz Piyade Üsteğmen Salih Ocaklı. Deniz Piyade Üsteğmen Mehmet Aras. Deniz Piyade Üsteğmen Mustafa Yılmaz. Deniz Piyade Üsteğmen Hüsnü Zeybek. Deniz Piyade Üsteğmen Hasan Volkan. Deniz Piyade Üsteğmen Mustafa Nihat Çetin. Deniz Piyade Üsteğmen Muhsin Ergene. Deniz Piyade Üsteğmen Mustafa Kılıç. Takım Komutanları Deniz Piyade Üsteğmen Sırrı Ogan. Deniz Piyade Üsteğmen Aykut Seçen.
Deniz Piyade Üsteğmen Mesut Günsev, Deniz Piyade Üsteğmen Deniz Taşkın, Deniz Piyade Üsteğmen Mümtaz Uçar, Deniz Piyade Üsteğmen Nabi Duru, Deniz Piyade Üsteğmen Necdet Bayacan, Deniz Piyade Teğmen Bülent Alkan, Deniz Piyade Üsteğmen Sabahattin Topuz, Deniz Piyade Teğmen Savaş Uzunali, Deniz Piyade Teğmen Halit Küçükkural, Deniz Piyade Üsteğmen Ahmet Kapsız, Deniz Piyade Teğmen Şevket Terdöken, Deniz Piyade Teğmen Ömer Kurt, Deniz Piyade Teğmen Raşit Yaylı, Deniz Piyade Teğmen Belgütay Varımlı, Deniz Piyade Üsteğmen Raif Sümer, Deniz Piyade Asteğmen Halil Kolasıoğlu. Tabipler İkmal Sınıfı: Deniz Tabip Üsteğmen Erdoğan Yörük, Deniz Tabip Asteğmen Sadık Canlı, Deniz İkmal Yüzbaşı Sarper Atay, Deniz Piyade Astsubayları: Başçavuş Niyazi Korlu, Kıdemli Çavuş Mümin Gedik, Kıdemli Üstçavuş Neşet Atalay, Kıdemli Üstçavuş Rüştü Ural, Kıdemli Üstçavuş Orhan Girgin, Üstçavuş Mustafa Bakkal, Üstçavuş Cemil Can, Kıdemli Çavuş Muhtar Dur, Çavuş Sezgin Girgin, Kıdemli Çavuş Turan Aydın, Kıdemli Çavuş Abdullah Hünkaroğlu, Çavuş Atilla Çakar, Çavuş Bestami Pekel, Çavuş Osman Kalay, Çavuş Mustafa Edebali, Çavuş Mehmet Akyıldız, Kıdemli Başçavuş Kamil Temeltaş, Başçavuş Sefer Metin, Kıdemli Çavuş Muslih Taylan, Kıdemli Çavuş Salih Kaya, Kıdemli Çavuş Hilmi Ay, Kıdemli Çavuş Zülker Atasoy, Kıdemli Çavuş Erol Kurt, Kıdemli Çavuş Rıdvan Göçmen, Kıdemli Çavuş Nedim Uysalol, Kıdemli Üstçavuş Naci Soğoğlu, Kıdemli Çavuş Nevzat Güler, Sıhhiye Kıdemli Çavuş İsmail Koca, Kıdemli Üstçavuş Fehmi Özutku, Üstçavuş Hüseyin Akgül, Kıdemli Üstçavuş Bülent Fındıkçı. Kıyıbaşı asla terk edilemez. Dilerim 20 Temmuz 1974 günü tutulan Kıyıbaşı asla terk edilmez ve Türk askeri adadan geri çekilmez. Dilerim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Annan Planı rezaletinde olduğu gibi federal çözüm tuzaklarına tekrar düşmez. Böylesine jeopolitik bir hatanın sonrasında hiçbir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti güven ve huzurla nefes alamaz. Anadolu güneyden kuşatılır. Unutulmamalıdır ki Beşparmak dağlarından Türk bayrağı inerse Ankara'da uyuyamayız. Mavi vatanı koruyamayız. Kıbrıs Barış Harekatı'nda TCG Kocatepe'de ve Kıbrıs topraklarında hayatını Anadolu'nun geleceğine feda eden şehitlerimizin ruhları önünde tazimle eğiliyor, gazilerimizi minnetle anıyorum. Bu yazıyı deniz şairi annem merhume Rahime Gürdeniz'in 20 Temmuz 1974'te Girne'de kıyıbaşının tutulduğu gün büyük bir heyecanla yazdığı Kıbrıs Destanı isimli şiirle bitirmek isterim. Kıbrıs Destanı. Ey dünya milletleri, bir kulak verin. Şahlanan, kükreyen, coşan, Akdeniz'i doldurup taşan bu ses, bu hız, bu kükreyiş, bu kabına sığmayış, esaretten hoşlanmayan, haksızlığa göz yummayan bir milletin sesidir. Duyduğumuz top sesleri, bu pırıl pırıl süngüler, savaş, kavga için değil, barış için bir çağrıdır. Sabahın ilk ışıkları henüz suya düşmeden barış oldun, ışık oldun, yere bastın sen. Allah Allah nidaları göğü doldurdu. Okunan ezanların en kutsalıydı bu. Ey Allah'ım, Türk anası neler doğurmuş. Göğsü tunçtan, bilekleri hakka doğrulmuş. Durduramaz artık onu palikaryalar. Tuttuğu yol hak yoludur. Hak yolunda ölmek var. Bir milletin nabzında tek vücut şaha kalktınız. Türk'ün cesaretini tekrar dünyaya anlattınız. Yine bir destan yarattınız.
yalnız hürriyet için. Yine duyurdunuz dünyaya sesinizi. Türk hürdür, hür doğacak, hürriyet için yaşar. Kemaller, Ahmetler, Mehmetler, Mustafa'lar. Ne helal süt emzirmiş sizi doğuran analar. Sizi öpmek istiyorum tek tek o temiz, mert alnınızdan. Kucaklamak istiyorum tek tek hepinizi. Yollarınıza bayraklar asacağım. Davullar, zurnalar çalacak. Kızlar halay oynayacak. Yine kanınızla tarihe şan kattınız. Türk'ün büyüklüğünü dünyaya anlattınız. Yine Türk anasını dualarla peşinize kattınız. Kıbrıs'ta barış uğruna destanlar yarattınız. Ey dünya milletleri sıraya girin. Türk askerinin önünde bir eğilin. Hürriyet, barış için korkusuz ateşe giren kahraman Türk askeri. O mübarek kanını barış uğruna helal ediyor. O mübarek kanlar ki bayraklara renk veren, şehitler bahçesinde meleklere gül veren, hürriyet uğruna bak bir Mehmet can veriyor. Girne, Lefkoşa, Kıbrıs korkma değilsin yalnız. Bir millet var arkanda soyuna can veriyor. Dünya barışı için yoluna kan veriyor. Ey analar, bacılar, kızlar, gelinler, gelin. Aslan Mehmet geliyor. Yoluna güller serin. Tek tek kucaklayalım, bağrımıza basalım. Gazamız mübarektir, onları kutlayalım. O pak alnınızı uzatın, öpmek istiyorum. Hepinizi tek tek kucaklamak istiyorum. Rahime Gürdeniz. Bu şiir Donanma Vakfı'nın dergisi Derya'nın Ekim 1974 sayısında yayınlanmıştır. Cem Gürdeniz. Rehberimiz ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı. Ya